Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang solih solih hebat kelas 4 alif 4 bahasa ngopatah. Alhamdulillah. Mugia sadayana salawasna aya dina kawilujengan sareng aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pendak deui sareng saja ini dina dinten ieu dina pangajaran bahasa Sunda. Insyaallah saja bade ngadugikeun materi perkawis hemat energi. Sata cadurang diajar hayu urang sasarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia Allah maparin kamudahan dina ieu pangajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Tah ayeuna urang ade ayeuna bade diajar pangajaran kedua perkawis hemat energi. Sekarang kita akan belajar pengajaran kedua yaitu tentang hemat energi. Siapa yang tahu arti hemat? Ya, sahanu terang naon maksud hemat? Hemat teh nyata teu boros, nya teu dihambur-hamburkeun, tidak boros, tidak dibuang-buang dengan percuma. Itu hemat. Pami energi, naon energi? Cok siapa yang masih ingat? Sahanu emut keneh naon pengertian tina energi? Energi teh nyaeta kemampuan pikeun ngalakukeun usaha atau kegiatan, kemampuan untuk kekuatan, kemampuan untuk melakukan usaha atau kegiatan, ya. Itu energi. Nah, urang bade diajar hemat energi teh margi aya dina surat Al-Isra ayat 26 dugi ka 27. Yuk, tinggali mushafnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskin wa banas sabil wa la tubadzir tabdzira. Sadaqallahul azim. Di akhir ayat kata wa la tubadzir tabdzira. Berarti artinya dan janganlah kamu menghambur-hamburkan hartamu secara boros. Harta itu semuanya yang terdapat di alam ini semuanya harta, ya, baik itu yang kita miliki atau yang memang hak orang lain, ya. Jadi tidak boleh menghambur-hamburkan harta, ya. Itu di dalam surat Al-Isra ayat 26. Di 27-na ada oge, ya. Kenapa kita tidak boleh menghambur-hamburkan, tidak boleh boros? Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin wa kana syaitanu lirabbih kafura, ya. Jadi orang-orang yang pemboros itu yang selalu menghambur-hamburkan itu adalah ikhwanas syaitan. Ikhwanas syayatin. Itu saudaranya setan. Naudzubillah min dzalik, ya. Jangan sampai mau dibilang seperti saudara setan, berarti tidak boleh boros, tidak boleh menghambur-hamburkan kekayaan, baik kekayaan pribadi maupun kekayaan seluruh umat manusia yang ada di alam, ya. Itu wala mubadir tabdiro. Karena apa? Karena mubadir itu ikhwanas syayatin, saudaranya setan. Auzubillahi min dzalik. Nah, kunaon energi teh teu kenging dihambur-hamburkeun. Kenapa energi itu tidak boleh boros? Sabab energi itu ada yang akan habis apabila diterus-terusan digunakan, bakalan seep upami teras-terasan digunakan, aya oge anu moal seep. Misalkan, yuk ayeuna urang bade ngabahas rupa-rupa energi. Ayeuna urang bade ngabahas rupi-rupi sumber energi. Ya, tingali nu kahiji naonnya? Anu kahiji sumber energi anu utama di dunia naon coba cik, ya. Sumber energi yang utama yaitu panon poe, yaitu matahari. Sumber energi yang utama di dunia adalah matahari. Nah, kata asyam ini banyak dalam Al-Qur'an, seudina Al-Qur'an. Salah satunya itu dalam surat Fatir ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yulijul laila fin nahari wa yulijun nahara fil lail. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Nu hartosna nyaeta
Dia masukkan malam ke dalam siang dan memasukkan siang ke dalam malam dan menundukkan matahari dan bulan masing-masing beredar menurut waktu yang sudah ditentukan. Jadi Allah menciptakan bumi, menciptakan matahari dan bulan itu sudah tidak akan beradu ya, beredar menurut waktu yang sudah Allah tentukan. Nah, dalam Asy-Syam'i tadi disebutkan ya tentang matahari dalam fatir ini. Ayeuna tadi kan panon poe sumber energi anu utama di dunia. Nah, ayeuna urang bahas manfaat. Nah, manfaatna kanggo naon wae matahari panon poe teh? Nu kahiji manfaatna kanggo manusia, buat kita manusia ya, diantarana kanggo moyan untuk berjemur. Allah memberikan matahari salah satunya untuk berjemur, untuk menghasilkan vitamin D yang kita perlukan, gratis dari Allah ya. Nah, eta anu kahiji. Anu kadua nyata kanggo moe acuk ya, tiasa oge buat moe baju manfaatna. Tuh, salah satunya manfaat panon poe kanggo manusia. Ayeuna manfaat panon poe kanggo tutuwuhan, manfaatnya untuk tumbuhan. Buat apa aja? Ayo siapa yang tahu? Salah sahijina nyaeta kanggo proses fotosintesis. Naon proses fotosintesis teh? Eta proses tutuwuhan ngubah panon poe jadi energi. Jadi kada aya tilu unsur nyata karbon dioksida, cai, sareng klorofil. Bantuan sinar matahari dengan bantuan panon poe, makanya tumbuhan itu akan membuat makanan sendiri ya. Nanti ngahasilkeun glukosa kanggo pertumbuhan tutuwuhan tadi, supaya tutuwuhanna tadi seger, tumbuh menjadi lebih besar tinggi, yaitu salah sahijina nyaeta manfaat tumbuhan kanggo proses fotosintesis. Nyaeta manfaat panon poe kanggo manusia, oke kanggo tutuwuhan. Ayeuna sumber energi anu kadua nyaeta minyak bumi. Ada yang tahu minyak bumi? Minyak bumi itu merupakan bahan bakar fosil. Apa itu fosil? Fosil itu adalah sisa atau bekas atau jejak makhluk hidup, baik itu hewan, tumbuhan ataupun manusia yang sudah meninggal ratusan atau ribuan tahun yang lalu. Bisa berupa waos gigi atau berupa tulang belulang, berupa kulit ya, yang memang tertimbun di dalam tanah ya. Jadi nanti akan menghasilkan minyak bumi seperti itu ya. Nanti jadi sisa-sisa makhluk yang sudah meninggal ribuan tahun yang lalu, ratusan tahun yang lalu, maupun itu tumbuhan, hewan ataupun manusia ya, itu namanya fosil. Janten minyak bumi itu merupakan bahan bakar fosil ya, yang tertimbun di dalam tanah. Biasanya sumber daya alam ngandung hidrokarbon ya. Nanti contohnya aya minyak tanah, bensin, serang solar ya. Aya dina Al-Qur'an surah Al-Isra ayat 48. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'utsuna khalqan jadida. Dan mereka berkata, apabila kami telah menjadi tulang belulang dan benda-benda yang hancur, apakah kami benar-benar akan dibangkitkan kembali sebagai makhluk yang baru? Nah, seperti itu ada di surat Al-Isra ayat 49 ya, tadi tentang minyak bumi yang kita bisa manfaatkan untuk kebutuhan manusia sehari-harinya. Salah satunya yaitu untuk kendaraan ya, tadi ya. Solar gunana untuk minyak tanah untuk bahan bakar, misalkan kalau zaman dulu itu kayu bakar ya. Terus kompor ada masih menggunakan minyak tanah.
terus bensin untuk bahan baku kendaraan bermotor dan mobil ya. Nah, cara menghematnya bagaimana? Kumaha cara menghemat minyak bumi? Misalkan dengan tidak boros menggunakan bensin. Caranya gimana? Misalkan kita jarak dekat, kurang ayeuna bade jalan jarak caket, berarti ngahemat bensin atau nganggo sepeda. Menggunakan sepeda salah satu cara menghematnya, yaitu untuk minyak bumi. Nah, soli-soli hebat anu salajengna ini anu katilu nyaeta angin. Angin dina Al-Qur'an dina surah Al-Hijr ayat 22, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa arsalna ar-riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'. Ngartosna, dan kami telah meniupkan angin untuk mengawinkan dan kami turunkan hujan dari langit. Masih inget tuh, salah sahiji manfaat angin nyaeta kanggo tutuwuhan, kanggo manusia heula. Buat kita, buat manusia, manfaat angin banyak sekali. Kanggo supaya badan segar kalau kita kegerahan, itu nikmat yang luar biasa. Angin misalkan kanggo tutuwuhan, buat tumbuhan apa aja. Itu buat proses penyerbukan. Anu terang proses penyerbukan? Proses penyerbukan itu proses jatuhnya serbuk sari ke kepala putik dalam tumbuhan. Nanti yang akan diikuti oleh proses pembuahan. Itu materi IPA ya, sudah belajar IPA-nya insyaallah. Jadi proses jatuhnya serbuk sari ke kepala putik ya di dalam tumbuhan. Nah, seperti ini proses jatuhnya serbuk sari ke kepala putik nanti akan diikuti oleh proses pertumbuhan, proses perkembangbiakan ya. Oke. Anu salajengna nyaeta fungsina kanggo naon angin? Kanggo ngagerakeun kincir. Nah, kanggo ngagerakeun kincir ngangge angin ya. Terus kanggo pamayang untuk nelayan yaitu kanggo ngagerakeun parahu. Ya, manfaat angin. Itu salah satuna ya. Seueur manfaatna subhanallah ya. Masya Allah. Anu salajengna ayeuna cai air. Cai seueur manfaatna nya, salah sahijina kanggo urang. Kanggo ngaleueut buat minum. Teras kanggo nyiram, kanggo menyiram bunga, nyebor, nyiram kembang. Cai kanggo nyeuseuf. Kanggo proses PLTA, pembangkit listrik tenaga air ya. Seueur manfaatna airnya, manfaatna cai insyaallah seueur pisan. Janten Allah tuh menganugerahkan sumber daya alam yang sangat banyak sekali. Nah, cai tidak boleh dihambur-hamburkan, tidak boleh diboros. Rasulullah pun misalkan ketika berwudu pun itu air tidak boleh dihamburkan. Kita menggunakan air secukupnya karena kalau kita gunakan maka akan habis ya. Jadi harus kita hemat. Kedah dihemat cara ngagunakeunna eta cai. Anu salajengna ayeuna anu kaopat nyaeta anu kalima listrik. Nah, listrik insyaallah di unggal rompok ayanya, di unggal bumi aya listrik. Seueur kagunaanna kanggo kaperluan sehari-hari sapopoe, kanggo kaperyogian sapopoe. Misalna nyetrika acuk, nyetrika baju ngagunakeun listrik. Teras kulkas ngagunakeun listrik. Teras supaya urang cahayana caang di lebat bumi eta lampuna nganggo listrik. Mesin cuci nganggo listrik janten seueur. Nah, salas ayeuna supaya listrik tiasa diirit kumaha carana? Eta upami tos teu dianggo lampuna kedah dipareuman. Kalau sudah tidak digunakan lampunya dimatiin. TV lamun tos teu ditonton pareuman. Kalau sudah tidak digunakan matikan ya. Keran jangan tidak terlalu besar airnya ya, secukupnya aja.
Nanti pengaruh ke listrik juga ya, itu cair juga tadi. Baik, insya Allah itu kanggo listrik. Nah, oke. Insya Allah, alhamdulillah tadi Ustazah parantos ngadugikeun sababaraha manfaat sumber energi anu aya di bumi. Nu aya di bumi ieu orang tidak tiasa digunakan, sareng dihemat nganggona. Ya, supaya kita bisa menghemat dalam penggunaannya. Baik, solih-solih hebat. Alhamdulillah. Mugia solih-solihah tiasa ngartos anu parantos saja didugikeun. Mudah-mudahan semuanya bisa paham apa yang saya sampaikan. Insya Allah kita bertemu kembali di pekan depan. Hayu orang sarangan maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.